געמאכט אפאר שורות אין פרק י', אנהייבן נאכאמאל. א שטיקל טיפער ענין, מ'וועט טרייען דאס מסביר זיין. פרק י' עס קומט בהמשך צו די פרקים ח' און ט', די נקודה פון פרקים ח' און ט' איז געוועזן צו מסביר זיין דער ענין פון אחדות השם, נישט נאר ביחס להעולמות, נאר אחדות השם ביחס אין אלוקות גופא, אז כאטש אז עס איז פאראן עשר ספירות, פון דעסטוועגן איז דער אייבישטער א אחד הפשוט. און דא איז די שאלה לכאורה ווי קען מען זאגן אז פון איין זייט איז פאראן עשר ספירות וואס איז דאך 10, 10 באזונדערע ספירות, און צווייטן זייט איז ער אחד הפשוט. לכאורה דער מושג פון ספירות איז הפך פון דעם ענין פון פשיטות. נקודה געוועזן נאך א גאנצער אריכות אז מען קען טאקע נישט פארשטיין. דאס איז געווען די לשון פון אלטן רבי'ן אין סוף פרק ט', די ספירות זענען אנגערופן אין זוהר הקדוש רזא דמהימנותא שהיא האמונה שלמעלה מן השכל. אז הא גופא, עס קלאפט טאקע נישט, עס איז טאקע נישט פארשטאנדיג, ווי קען דאס על פי שכל, ווי קען זיין אז ספירות וואס זענען ענינם איז הרכבה, זענען מיוחד אינגאנצן מיט אין סוף וואס איז פשוט בתכלית הפשיטות, און ער בלייבט פשוט בתכלית הפשיטות, איז טאקע נישט פארשטאנדיג, אבער דאס איז ענין פון אמונה, אמונה, רזא דמהימנותא, אז די ספירות זענען אינגאנצן מיוחד מיט אים, און מיוחד מיט אים אזוי ווייט אז ער בלייבט פשוט. פרק י'. אך מכל מקום, הואיל ודיברה תורה כלשון בני אדם, לשון הגמרא, חסידות טייטשט, דער מאמר רז"ל, דער פשט איז אז תורה רעדט עניינים זאל זיין כלשון בני אדם, זאל קענען אביסל פארשטיין וואס טוט זיך דא. שכך את האוזן. מה שהחלו לשמוע סדר אין תורה איז אז מען טרייט צו מסביר זיין וואס מען קען מסביר זיין, זיין פארשטאנדיג. לכך ניתן רשות לחכמי האמת לדבר בספירות בדרך משל. דערפאר זענען די חכמי האמת די חכמי הקבלה האבן געהאט באקומען רשות צו ארומרעדן און מסביר זיין דעם ענין פון דעם ספירות, וקראו אותן אורות, די חכמי האמת האבן אנגערופן די ספירות בשם אורות, כדי שעל ידי המשל הזה, דורך דעם משל אז מען רופט די ספירות און מען גלייכט זיי צו בשם אורות, איז יובן לנו קצת ענין היחוד של הקדוש ברוך הוא ומידותיו. דורך דעם אז מיר באנוצן זיך מיט דעם לשון פון אורות, דאס העלפט אונז פארשטיין דעם יחוד פון דעם אייבערשטן מיט די מידות. וואס העלפט דאס? שהוא בדרך משל כעין יחוד אור השמש, מאכן דא א שטיקל סטאפ פאר מען גייט ווייטער, אין אנדערע ווערטער אז מיר האבן דער הנחה אז מיר פארשטייען אז די ספירות זענען א ענין פון אור, יעצט וועלן מיר צוריק גיין אז מען טראכט דעם ווארט אור, וואס טראכט מען גלייך אור? וואו איז אור? טראכט מען דאך נישט וועגן דעם לייט באלב, טראכט מען דאך אור וועגן דעם שמש. יעצט וועל מען א קוק טון אויף דעם שמש. און דאס איז די ערשטע מאל אין תורה וואס רעדט זיך וועגן אור, און מיר וועלן אריינטראכטן זיך ווי איז דער יחס פון דעם אור השמש מיטן שמש, און דער יחס פון דעם אור השמש מיטן שמש וועט אונז העלפן פארשטיין דעם יחס פון ספירות מיט אין סוף. און דאס צו פארשטיין, פריער האבן דער הנחה אז די ספירות ווערן אנגערופן אורות, ס'איז אליין א חידוש אין קבלה, אבער בפשטות ספירות ווערן אנגערופן מיט שמות פרטיים, חכמה און חסד, אז מיר רופן אן די ספירות בשם אורות, דאס גיט אונז א הבנה אין דעם ענין היחוד פון ספירות מיט אין סוף, נוצנדיג דעם משל פון אור און מאור באלד זען. לאמיר זען איבער. אין יחוד אור השמש שבתוך גוף כדור השמש, אין גוף השמש שנקרא מאור, כמו שכתוב את המאור הגדול וגומר, והזיו והניצוץ המתפשט ומאיר ממנו נקרא אור, כמו שכתוב ויקרא אלוקים לאור יום. האט דער רבי געזאגט דא עטליכע פרטים, איין פרט האט ער געזאגט אז דער גוף השמש אנגערופן מאור, צווייטן פרט האט ער געזאגט אז דער זיו וואס קומט פון דעם שמש אנגערופן אור. און נאך א פרט האט ער געזאגט אז דער אור השמש וואס ער ברענגט א ראיה פון פסוקים, ס'איז נישט קיין דברים פשוטים, א ראיה פון פסוקים אז דער שמש אנגערופן מאור, המאור הגדול, און דער זיו וואס איז מתפשט פון דעם שמש איז אנגערופן אור, אויכעט א פסוק, ס'איז נישט קיין דברים פשוטים, גיי אין חדר פרעג עימיצן ווי ווייסטו אז דער אור השמש איז אנגערופן אור, אוודאי אנגערופן אור, האסט פון אן אנדערן נאמען וואס איז אנגערופן, א טיש, א בענקל, אוודאי אנגערופן אור, א פסוק, א ראיה פון א פסוק, נישט קלאר. יעצט זאגט ער אז כשהאור וכשהאור הוא ממקורו בגוף השמש הוא מיוחד עמו בתכלית היחוד כי אין שם רק עצם אחד וואס איז דער עצם אחד שהוא גוף המאור המאיר כי הזיו והאור שם איז עצם אחד ממש עם גוף המאור המאיר ואין לו שום מציאות כלל בפני עצמו. וכדברים האלו ממש און נאך מער איז ער למעלה. איז איידער מען גייט ווייטער לאמיר ארום רעדן אביסל אונטער דעם ענין, דאס איז א טיפער ענין אין חסידות, בפשטות הדברים. דער אמת איז דער מושג פון אור וואס איז כלול במקורו האט מען שוין געלערנט אין תניא יש אריכות באמונה פרק ג', דער אלטער רבי דערמאנט עס אויך אין פרק ל"ג אין לקוטי אמרים, אבער יעצט וועלן מיר לערנען דעם ענין וואס רעדט זיך אין אין יש אריכות באמונה פרק י', און כל כל בר בי רב זעט גלייך אז אז עפעס טוט זיך דא עפעס. פרק ג' האט דער רבי געבראכט דעם לשון אור געפינט זיך געפינט זיך במקורו איז אינגאנצן בטל. פרק דעם פרק וואס מיר האבן יעצט געלערנט ברענגט דער אלטער רבי ער רעדט עפעס א ראי' פון א פסוק אז שמש איז אנגערופן מאור און אור איז אנגערופן אור, מען זעט עפעס גלייך ער וויל דא עפעס קריכן צו א געוויסע נקודה וואס מיר האבן נאכנישט געלערנט פריער אין פרק ג' אין שער היחוד והאמונה. לאמיר אפשר, ס'איז א ענין עמוק וארוך, לאמיר אפשר דאס רעדן בפשטות הדברים, על כל פנים פאר דעם ערשטן מאל וועט שוין דאס איז א שטיקל, האבן א שטיקל יגיעה אויף דעם. לאמיר דרייען פריער צו פרק ג' אין תניא, אין פרק ג' אין שער היחוד והאמונה, לאמיר זען ווי דער אלטער רבי ברענגט דעם לשון פון דעם משל, ס'איז אן קיין פסוקים, ס'איז דברים פשוטים, לאמיר זען דעם לשון ווי ער ברענגט דא אראפ, ער ברענגט דא אראפ והנה זה פשוט, שורה מתחלת פה דף ע"ח עמוד א', שהאור וזיו הזה ישנו גם כן בגוף וחומר כדור השמש עצמו שבשמים, שמתפשט ומאיר למרחוק כל כך, כל שכן שיוכל להאיר ממקומו ממש, נאך א קל וחומר, ער ברענגט נישט קיין פסוקים, נאר א פשוט'ע קל וחומר, אז דער אור קען מאיר זיין למרחוק, איז ער אוודאי דא אין דעם שמש. רק ששם ממקומו ממש. נחשב הזיו הזה לאין ואפס ממש, בטל ממש במציאות לגבי גוף כדור השמש שהוא מקור האור והזיו הזה, בטל במציאות, אין ואפס, אז אינגאנצן בטל, דער אור קומט דאך פונעם שמש, שטעל זיך פאר איז ווען איז דער אור א מציאות ווען גייט ארויס פונעם שמש, אז ער איז אין דעם שמש קען דער מקור זיין וואס איז אין ואפס, אינגאנצן בטל, ווער דארף אים האבן? מ'האט דאך דער שמש אליין דארף דער האבן. דא אין פרק י', לאמיר ליינען דעם לשון דא פון דעם משל, שהאור ההוא במקורו בגוף השמש הוא מיוחד עמו בתכלית היחוד, איז כל בר בי רב זעט גלייך אז דער אלטער רבי זאגט נישט די זעלבע זאך, ער רעדט וועגן דעם אור אינעם שמש, אין פרק ג' זאגט ער דעם לשון אז ער איז בטל, בטל איז אין ואפס ממש, לשון אין פרק י' איז מיוחד עמו בתכלית היחוד, אן אנדער ווארט, ער איז מיוחד מיט אים, ער זאגט נישט אז ער איז בטל, בטל מיינט איך איך בין קיין מציאות נישט, ער איז מיוחד, ער איז איין זאך מיט אים. יחוד איז אן אנדערע ווארט, יחוד מיינט נישט אז איך בין נישט דא, איך בין בטל, פארקערט איך בין דא, און איך בין אינגאנצן מיוחד. טוט זיך עפעס. אלא מה? פשט אזוי, דער אלטער רבי אין פרק ג' וואס מיר האבן געלערנט ביז יעצט, די ערשטע זיבן פרקים שער יחוד ואמונה, וואס מיר לערנען יעצט, איז צוויי אנדערע עניינים. די ערשטע זיבן פרקים שער יחוד ואמונה רעדן בפשטות הדברים, רעדט דער אלטער רבי וועגן וועלט, אחדות השם ביחס להעולם. לאמיר רעדן בפשטות, מיר זאגן אז מען רעדט דעם ענין פון הוויה אחד, מען פרעגט א שאלה, ס'איז דא א וועלט? וואס איז די תירוץ? די וועלט איז נישט קיין מציאות, ס'איז בטל, ס'איז בטל, נישט קיין אמת'ער מציאות. וואס נישט קיין אמת'ער מציאות? האט מען געלערנט א גאנצע אריכות איז דא א דבר השם וואס ער איז מהווה בכל רגע ורגע, און ווען די דבר השם ווערט נסתלק וואלט געווארן די נברא לאין ואפס. זאגט דער אלטער רבי נאכמער, ער איז נישט נאר ער קען ווערן אין ואפס, ער איז יעצט אויכעט אין ואפס. פארוואס? ברענגט ער א דוגמא, אזוי ווי דער אור, ווי איז ער לגבי דעם שמש? בטל ומבוטל, ער איז נישט קיין מציאות. דער נברא, ער איז בעצם געפינט זיך שטענדיג אין זיין מקור, ער איז קיינמאל נישט אוועק פון דעם מקור, ווער איז זיין מקור? דבר השם, איז ער בטל ומבוטל, אינגאנצן נישט קיין מציאות. דאס איז די פשט פון ביטול, ביטול העולמות. א איד וויל פארשטיין וואס מיינט דאס השם אחד, לכאורה איז דאך דא פארט דא א מציאות פון וועלט, ס'איז בטל, איז ער מבטל די וועלט. איי איך זע ס'איז דא א וועלט? דאס איז מצד די צמצום, זעסטו ס'איז דא א וועלט. ווי איז די אמיתית הדברים אז די וועלט איז בטל ומבוטל? בטל ומבוטל. דאס איז פון פרק ח' און ווייטער רעדן מיר אן אנדער סוגיא. מען לערנט א נייע סוגיא, נישט די סוגיא פון אחדות השם ביחס להעולם, מיר רעדן די סוגיא פון אחדות השם אין אלוקות גופא, דער אייבערשטער אליין. מיר פארשטיין וואס איז די פשט וואס דער רמב"ם זאגט אין די י"ג עיקרים אז דער אייבערשטער איז א אחד הפשוט, ער איז אחד האמת, אחד האמת, ער איז נישט א אמת'ער אחד, ער איז נישט מורכב פון פארשידענע עניינים. איי ס'איז דא ספירות? ס'איז דא כוחות, חסד, גבורה און אזוי ווייטער. נו, די אנדערע זאגן אז ס'נישט קיין אמת'ער ענין, ס'איז מער נישט א ענין פון א פעולה כלפי חוץ, נו, חסידות נעמט אן אז ס'איז א ענין אמיתי, חסד איז אמת, גבורה איז אמת, געפינט זיך אין תורה, מען רופט אן דעם אייבערשטן געוויסע תוארים, דער רבי ווייטער אין צווייטן האלב פרק וועט ברענגען ראיות אויף דעם, ענינים אמיתיים, דער אייבערשטער אנגערופן חכם, אנגערופן גיבור, הגדול, הגיבור והנורא, ס'איז תוארים אמיתיים, נישט קיין תוארים חיצוניים, נישט קיין תוארים כלפי חוץ. וואס איז דער ביאור? דער רבי האט געזאגט אין פרק ז', אין פרק ח', אנטשולדיגט, אין פרק ט'. די ספירות זענען מיוחד מיט אים. פשוט! לשון פונעם זוהר איהו וגרמוהי חד! אינגאנצן מיוחד מיט אים. ער איז איז פשוט און ער בלייבט פשוט, אויך נאכדעם אז ס'דא עשר ספירות ער בלייבט פשוט. ווי קען דאס זיין ער בלייבט פשוט? איך האב עשר ספירות און איך בין פשוט? אמונה, רזא דמהימנותא שלמעלה מן השכל, לשון הזוהר, רזא דמהימנותא אמונה, קען נישט קען נישט פארשטיין. אבער אזוי איז דער ענין, ער איז פשוט און בלייבט פשוט. אין אנדערע ווארט, אז מען רעדט וועגן ספירות איז אלוקות. אויף אלוקות זאגן מיר נישט אז ער איז בטל, אז מיר רעדן וועגן אלוקות זאגן מיר אז ער איז מיוחד. אנדערע ווארט, אז איך רעד וועגן דעם טיש, איך זע א טיש, איך נוץ דעם טיש, איך לייג ספרים אדער איך לייג א טיי, איך לייג א קאפי, און איך פרעג, איז דאך א מציאות, השם אחד, ער איז בטל. ס'איז נישט קיין אמת'ע מציאות. איי איך זע א מציאות, ס'איז גבורה, צמצום. זעסט נישט דער אמת, אילו ניתנה רשות לעין לראות אז וועסטו זען, בטל אינגאנצן. בטל אינגאנצן. משיח וועט קומען, וואס וועט מען זען? וראו כל בשר, כי פי השם דיבר, וואס וועט מען זען? אזוי דער אלטער רבי געווען דעם צמח צדק, וואס זעסטו? איך זע א דאך, איך זע א דבר השם. ספירה איז אלוקות, נישט בטל, מיוחד, ייחוד, אנדערע ווארט, ספירות איז אלוקות ממש. זאל ספירות זיין בטל צו דעם אייבערשטן? אלוקות. איך קען זיי נישט מבטל זיין. איך זאג אז די ספירות באמיתית ענינם זענען מיוחד מיט דעם אייבערשטן, מיט אין סוף, און וויבאלד זיי זענען מיוחד, איז אין וואס פאר א אופן זענען זיי מיוחד? מיוחד באופן כזה, א אמת'ע יחוד, נישט קיין יחוד ווי א יחוד פון צוויי פרטים וואס ווערן נתייחד, וואס סוף כל סוף בלייבן זיי צוויי באזונדערע פרטים, נאר א יחוד אמיתי, וואס א יחוד אמיתי די פשט איז אז ס'איז איין זאך, איז ווייטער פשוט, ווייטער פשוט. ווי קען דאס זיין? אמונה! וויל דער אלטער רבי ברענגען, ווילן די חכמי האמת אונז געבן א שטיקל הבנה אויף דעם, לשכך את האוזן, וואס מיינט דאס? ווי קען זיין דא א יחוד פון צוויי באזונדערע עניינים, צוויי עניינים הפכים? ברענגט דער אלטער רבי א דוגמא אויף דעם ענין היחוד, וואו איז דער ענין היחוד? אור השמש מיט מאור השמש. דא, דער רבי, איך ווייס נישט ווי מ'האט געלערנט די פרק אמאל, ס'איז זייער א שווערע שטיקל צו פארשטיין, אבער דער רבי האט אמאל גערעדט דעם ענין באריכות נפלאה, ער האט מסביר געוועזן אז ווען מען קוקט אריין אין חומש, און דאס זאל דער אלטער רבי אונז זאגן דא, פארשטייען מיר אז ס'איז דא אין דעם שמש צוויי עניינים, ס'איז דא צוויי תוארים אויף דעם שמש, איין תואר אויף דעם שמש איז די שמש אנגערופן שמש, דער שמש, עצם איינע פון די איינע פון די איינע פון די כוכבי לכת פון די שמים, און ס'איז דא נאך א נאמען אויף דעם שמש וואס מיר רופן אן דעם שמש מאור, ווי די לשון אין פסוק. ויקרא שכמו שכתוב את המאור הגדול, מאור, די שמש איז א מאור, די שמש איז א שמש, די שמש איז א מאור. וואס מיינט די ווארט מאור אין לשון הקודש? די ווארט מאור אין לשון הקודש איז די פשט א טיפע איידעלער ענין אביסל, מ'דארף זיך אביסל גוט אויסכאפן, אבער ס'איז דאס איז דאס איז פירוש המילות אז נישט קען מען דעם פירוש נישט פארשטיין. מאור אין לשון הקודש מיינט דער מקור פון אור. דער מקור פון אור. דאס מיינט מאור. מאור איז דער מקור פון אור. וויסן אלע אין דקדוק, א מ' איז לשון מפעיל. מאור מאכט דער שאפט דער אור. אור איז דער גילוי וואס קומט פון דעם מאור. דער שמש האט אין זיך צוויי עניינים. צוויי תוארים, די שמש האט אין זיך דעם תואר פון שמש, און די שמש האט דעם תואר פון מאור. וואס איז דער חילוק פון תואר השמש און תואר המאור? לאמיר דאס ממחיש זיין. פסוק אין פרשת נח, צוהר תעשה לתיבה, זאגט רש"י, אין יש אומרים אבן טוב, א אבן טוב איז א מאור? נישט קיין מאור, אבן טוב איז א אבן, א שיינע זאך, געמאכט געווארן אויף א תכשיט, דער אבן טוב לייכט, אבער צו דען וועלן מיר זאגן דער אבן טוב איז געמאכט אויף צו לייכטן, ער איז א מקור אויף ליכטיגקייט? אבן טוב איז נישט קיין מאור, אבן טוב איז נישט דא אויף צו קענען באלייכטן, נישט דאס איז דער תפקיד פון אבן טוב, אבן טוב קען לייכטן, ס'איז גאר א שיינע ברילאנט, גאר א שיינע דיימאנד וועט ער לייכטן, אבער נישט דאס איז זיין ענין. נישט מיט מענטשן קויפן נישט קיין אבנים טובים זאל זיין ליכטיג אין שטוב, נישטא אזא מציאות. דער שמש, דער אייבערשטער האט באשאפן א שמש, האט דער אייבערשטער וואס דער שמש בנוסף צו דעם וואס ער איז א שמש, פונקט אזוי ווי ס'איז פארשידענע עניינים, פארשידענע מזלות וכוכבים וואס דרייען זיך אין שמים, האט דער אייבערשטער אריינגעלייגט אין דעם שמש א תכונה וואס רופט זיך אן מאור. ווי די פסוק זאגט את המאור הגדול, די שמש האט א תפקיד אויף צו באלייכטן, צו מאכן ליכטיג, ער זאל שאפן אור, מאור, רופן נישט אן א אבן טוב א מאור, רופן נישט אן די פארשידענע כוכבים בשם מאור, מיר רופן אן די שמש בשם מאור. פארוואס רופט מען אים אן בשם מאור? ווייל דער ענין השמש איז א מאור, בנוסף צו דער עצם מציאות השמש איז ער א מאור, ער איז א מקור אויף אור, ער איז א מקור אז ער זאל לייכטן, ס'איז א מאור הגדול ממשלת ביום. ער זאל לייכטן בייטאג. הייסט דאס אז אין די שמש פאראן צוויי עניינים, צוויי תפקידים וועלן מיר עס אנרופן, אדער מיר גערעדט לעצטע מאל די צוויי דינים, צוויי דינים אין שמש, פאראן די דין פון שמש און דין פון מאור. פאראן וואס ער איז א שמש, וואס האט נישט, ער לייכט יעצט, ער לייכט נישט, ער איז א שמש, ער איז א שמש, ער האט, ער איז וואס ער איז, ער איז וואס ער איז, און ס'איז דא וואס די שמש, אזוי ווי פארשידענע עניינים אין די רקיע, וואס זענען נישט קיין מאורות, פארשידענע זאכן, עס גיבט אסאך עניינים וואס דרייען זיך, אסאך גלגלים וואס דרייען זיך, און ס'איז פאראנען דער דין אין דעם שמש וואס ער איז א מאור אויף צו שאפן אור. אוודאי איז פאראן איין זון אויף די וועלט, זאל נישט מאכן א טעות, אז מיר זאגן צוויי דינים מיינט נישט צוויי זאכן, ס'איז די זעלבע שמש, צוויי פרטים, צוויי דינים, ס'איז א תורה'דיגע מציאות, צוויי דינים. איצטער לאמיר גיין אביסל ווייטער, ס'איז א איידעלער ענין, אז מען פארשטייט עס קלאר, ס'איז גאר גאר געשמאק, ס'איז א געשמאקע סוגיא. יעצט מיר גיין אביסל ווייטער. אור השמש, לאמיר פרעגן, ווי איז דער יחס פון דעם אור השמש לגבי דעם שמש? לאמיר טראכטן א מינוט. לאמיר צוריקגיין צו דעם משל פון א אבן טוב, גרינגער צו ממחיש זיין. די אבן טוב לייכט, ליכטיגער אבן, ס'לייכט אין גאנצן צימער. הייבט מען צו פרעגן, נו, ווי איז דער אור וואס קומט פון דעם אבן, ווי איז ער ביחס צו דעם אבן? וואס זאלסטו זאגן? ס'איז בטל ומבוטל. דער אבן טוב, א טייערער אבן, ער איז טייער, ער איז רייך, ער באצירט א מענטשן, אזא געשמאק, אזא טייערע תכשיט, צאלט אויף דעם מיליאנען דאלארן, ער איז עפעס ליכטיג אויכעט. דער אור פון דעם, דער אור פון דעם אבן טוב איז עפעס, איז עפעס חשוב לגבי דעם אבן אליין, בטל ומבוטל! בטל ומבוטל אינגאנצן! בטל ומבוטל! זאגן למשל, עס איז דא עפעס א א איד זיצט א איד לערנט א פסוק חומש אין רשי, לגבי א גאון אדיר, א עילוי עצום, וואס איז בטל ומבוטל, וואס איז ער? אזוי איז דער אור לגבי דעם אבן טוב. מיר פרעגן ווי איז דער אור השמש לגבי דעם שמש? בטל ומבוטל! בטל אינגאנצן! דער שמש וואס פון אים קומט דער אור, וואס איז דער אור ביחס צו אים? אינגאנצן בטל, אינגאנצן קיין מציאות נישט. דא! איז דער אלטער רבי מחדש נאך א נקודה, נאך א דין אין שמש. ווען קענען מיר זאגן אז דער אור השמש איז בטל ומבוטל לגבי דעם שמש? אז מיר רעדן לגבי דעם שמש, די ענין, די דין פון שמש, וואס די דין פון דעם שמש האט נישט צו טון מיט אור, איז אינגאנצן בטל לגבי מיר. דא אין פרק י' דער אלטער רבי מחדש א נייע דין, א דין פון מאור, וואס מיט מאור, וואס די שמש האט אין זיך א תכונה, דער אייבערשטער אריין געגעבן אין דעם שמש א ענין וואס ער איז א מקור אויף אור, פון אים קומט אור, ווי ווייס איך אז דער אייבערשטער אריין געגעבן אין שמש אזא דין אז ער איז א מקור פון אור, קען איך אליין מאכן מחדש זיין נייע דינים? ווייל ס'איז פארענטפערן א קשיא אין רמב"ם? ניין, א פרק אין חומש. ווי אלטער רבי א ראיה, את המאור הגדול, אז מען רופט אן די שמש בשם מאור די פשט אז ס'איז דא אזא דין אין דעם שמש וואס ער איז א מאור. וואס איז ער אויב נישט א מאור? וואס? מען נעמט אוועק די תכונה פון מאור, דעמאלטס וואס איז געבליבן פון די שמש? וואס הייסט? ווער האט דיר געזאגט אז די שמש איז אלץ זיין גיין זיין זיין א מאור? אז דו נעמסט אוועק די תכונה פון מאור איז נישטא קיין שמש? וואס איז געבליבן? וואס איז חשוב? איך פרעג דיר א שאלה. וואס איז חשוב? לאמיר דיר פרעגן א שאלה. וואס איז קובע 365 טעג פון דעם יאר? די שמש. האט צו טון מיט דעם אור השמש? ניין. אומות העולם מיינען חמה, האט צו טון מיט דעם אור השמש? ס'איז דא א שמש. וואס איז דער ענין פון פון איך ווייס פון פון די געוויסע רקיעים, די שבעה רקיעים וואס זענען פאראן, וואס זיי לייכטן, ס'דא פארשידענע כוכבי לכת, פארשידענע גלגלים, וואס אויב זענען זיי לייכטן יא זיי לייכטן נישט. אבער למעשה, למעשה וואס וואלט געווען חשוב וועגן דעם? וואס מיינט חשוב? ווער? פרעג דיר די חשיבות פון א פלענעט איז ווייל זי לייכט? זאג מיר דיין אייגענע חשיבות, איך פרעג דיר א שאלה, די חשיבות פון א פלענעט זי לייכט? איר ווייסט וואס, איך וועל נעמען דיין שאלה איך וועל עס איבערדרייען אביסל אנדערש, ס'דא א ראש א גאון א ראש ישיבה א גאון א עילוי עצום, וואס איז זיין חשיבות? ער קען זאגן שיעורים אין די גאנצע וועלט? וואס איז זיין חשיבות? ס'הייסט א ירידה. צו זיין חשיבות איז וואס ער איז חשוב, ער איז בעצם חשוב. ס'איז א דין אין די גברא, ער דארף זאגן א שיעור אויף זיין חשוב. און פארגעסן אביסל פון חשוב. חשיבות מעסט זיך נישט וויפיל וויפיל מענטשן ווייסן וועגן מיר. ער איז חשוב, און אז קיינער ווייסט נישט. ס'איז געווען זמן הבעל שם טוב צדיקים נסתרים, ווייסט צדיקים נסתרים. די גאנצע חברה זענען געווען אנשים חשובים, קיינער פון זיי האט נישט געוואוסט. געפרעגט, איז וואס? איז זענען זיי נישט געווען קיין אנשים חשובים? מ'האט פארגעסן אביסל, מען האט פארלוירן אביסל דעם קאפ. חשיבות מיינט ווייל מענטשן ווייסן וועגן מיר. א צדיק נסתר איז נישט קיין איש חשוב, אז אילו יצוייר די שמש איז נישט קיין מאור, איז נישט קיין חשוב, ער איז א שמש, ער איז א שמש, וואס איז? ער האט דאך זיין ענין. פונקט אזוי ווי די געוויסע מזלות האבן זייער עניינים וואס מיר ווייסן אפילו נישט, דו זעסט זיי אפילו נישט. דער אייבערשטער האט אריינגעגעבן אין שמש א תכונה פון מאור, ער איז א מקור אויף אור. אה, יעצט וועלן מיר טראכטן, און וואס איז דער יחס פון אור השמש לגבי מאור השמש? ער איז בטל? וואס איז בטל? איך בין דאך דיין מקור! איך בין דאך דא צוליב דיר! איך בין דא אז דו זאלסט זיין! קען איך נישט זאגן דו ביסט בטל, וואס וועל איך זאגן? מיוחד. מיוחד! וואס מיינט מיוחד? דער אור השמש גייט אוועק פון דעם שמש, פון דעם מאור השמש, דער אור השמש גייט אוועק פון דעם מאור השמש, איז שוין א, איז שוין עפעס א געוויסע בדקות, א געוויסע מציאות, אור, ליכטיגקייט, אבער אז דער ליכטיגקייט געפינט זיך אין זיין מקור, וואס ער איז זיין מקור, און ער, זיין גאנצער ענין איז אז ער זאל זיין, איז ער איין זאך מיט אים, נישט בטל צו אים, מיוחד מיט אים. און אויף דעם ברענגט דער אלטער רבי ראיות און פסוקים. די ערשטע ראיה ברענגט ער, גוף השמש, קוק אן אלטער רבי'ס לשון, מען קען אנדערש די פרק נישט לערנען. שנקרא מאור, אזא ווארט קיינמאל נישט געלערנט, אלטער רבי האט שוין צוויי מאל. צוויי מאל אין תניא געבראכט דער משל, קיינמאל נישט געזאגט אזא ווארט. די ערשטע מאל אין תניא וואס דער אלטער רבי ברענגט דא דעם נייעם לשון, דעם נייעם חידוש, גוף השמש שנקרא מאור, ווי דו זאגסט, יע, שמש, נישט עפעס א תלמיד חכם וואס ער זיצט און לערנט, ער איז א מאור, ער איז א ראש ישיבה, ער איז א מקור אויף עס זאל ווערן פון אים אור. כמו שכתוב, את המאור הגדול, א ראי' פון א פסוק, אז נישט אן דעם פסוק וואלט מען דאס נישט געוואוסט אז די שמש איז א מאור. יא, די שמש, איט העפענס טו בי, ס'איז פונקט אז ער לייכט, ווער זאגט אז דאס איז הייסט א מאור? כ'קען אים אנרופן בשם מאור? ווער זאגט? ווער זאגט? א ראי' פון א פסוק. נאך א ראי' ברענגט ער, והזיו והניצוץ המתפשט ומאיר ממנו נקרא אור, כמו שכתוב ויקרא אלוקים לאור יום, ס'איז א ראיה פון א פסוק, עימיץ ווייסט נישט אז דער זיו איז אנגערופן אור, און ראיה פון די ראיה פון די פסוק איז, ווען איז דער אור אנגערופן אור? הזיו והניצוץ המתפשט, ווי ווייס איך דאס? ויקרא אלוקים לאור יום! וואס איז אנגערופן אור? יום, דעם טאג! דאס איז דער ענין המתפשט מהשמש. אבער די מאור השמש עצמו רופט מען נישט אן אור. און וואס רוף איך יע אן דער אור ווי ער איז כלול במקורו, ווי רוף איך אים אן? זאגט דער אלטער רבי, וכשהאור במקורו בגוף השמש, הוא מיוחד עמו בתכלית היחוד, פארוואס? כי אין שם רק עצם אחד, וואס איז דער עצם אחד? שהוא גוף המאור המאיר, נאכאמאל לשון מאור, כי הזיו והאור שם עצם אחד ממש עם גוף המאור המאיר, ואין לו שום מציאות כלל בפני עצמו. און ווען רופט מען אן דעם אור בשם אור? אז ער גייט אוועק פון דעם, ער גייט אוועק פון דעם, פון דעם מאור, אז ער איז אין דעם מאור, איז ער איין זאך מיט דעם מאור, נישט קיין צוויי באזונדערע ענינים. זאגן, דאס איז אינגאנצן נישט קיין דוגמא מוחשית, אינגאנצן נישט קיין אמת'ע דוגמא, נאר אביסל להמחיש הדברים ווי איר פרעגט, יא, זאגן, א ראש ישיבה איז א מאור, וואס איז א ראש ישיבה? ער איז דאך נישט דארף ווערן א לערער, ער איז א מאור, ער איז א מקור אויף שאפן תלמידים. האט ער תלמידים וואס הולכים בדרכו און זיי זאגן ווייטער שיעורים און זיי מפיץ זיין דרך, יא, ר' ברוך בער האט מפיץ געווען, כ'רעד אין ישיבישע שפראך, ר' ברוך בער האט מפיץ אין דרך פון ר' חיים, יא, מורי ורבי, גאון ישראל, גאון ישראל, קדוש ישראל שם, האט מפיץ געווען רבי חיים'ס דרך, ער האט אויפגעשטעלט תלמידים, האבן געלערנט היינט אין פרקי אבות, מ'זאגט פרקי אבות, ווי דער מנהג, מ'זאגט פרקי אבות. וואס? והעמידו תלמידים הרבה. יא, דער רבי האט אלעמאל געטייטשט וואס מיינט והעמידו תלמידים? אויפשטעלן א תלמיד, אויפשטעלן. נישט לערנען מיט א, אויפשטעלן א תלמיד, פשט איז דער תלמיד זאל גיין, זאל קענען שטיין אויף די אייגענע צוויי פיס. אויפשטעלן, ער זאל קענען אליין ווייטער לערנען, נישט קיין קונץ אז דער רב אלעמאל אויף לערנען מיט אים. ער שטעלט אים אויף און ער גייט ווייטער. ר' ברוך בער איז ממשיך דרכו פון רבי חיים. ער האט געלערנט אויף איין אויף איין רמז אויף איין ווארט פון רבי חיים האט ער געבויעט גאנצענע גאנצענע תורה גאנצענע מערכות אויף איין ווארט. אבער ווי איז געוועזן בשעת דער ווי איז בשעת דער תלמיד זיצט ביי דעם רב און ער פון הערט פון אים, נישט דער רב ווי ער לערנט אבער דער רב זיצט און לערנט אליין אין בית מדרש און דער תלמיד הערט זיך צו איז ער בטל ומבוטל, ער קוקט נישט אויף אים. אבער בשעת דער ראש ישיבה רעדט און תלמיד זיצט דארט, איז ער מיוחד. ס'איז איין זאך, איז אלע עניינים וואס דער וואס דער תלמיד גיבט, אלע חידושים וואס דער תלמיד גייט דא מחדש זיין, איז אלץ מיוחד מיט דעם רב. איז מ'קען נישט זאגן עפעס א עפעס א תלמיד וואס שאפט חידושים, ער זאגט, נישטא קיין ער, נישט ער זאגט, נישט ער מחדש, אלץ מיוחד מיט דעם רב, אלץ איין זאך מיט דעם רב. ס'אלץ כולל אין דעם רב, ס'אלץ ליגט אין דברי הרב, אלץ אין איין חידוש פונעם רב, און דא ליגט די אלע חידושים און אלע עניינים וואס די תלמיד גייט ווייטער ממשיך זיין און מגלה זיין מיוסד אויף דברי הרב. דאס איז מיוחד בתכלית היחוד. וואס זאל דער אלטער רבי דא זאגן? דאס איז א משל. א משל, משכח את האוזן, אז מיר רעדן וועגן ספירות, נאכאמאל, נישט וועגן עולמות נאר וועגן ספירות, אז מיר רעדן דעם אור השמש לגבי דעם שמש כשלעצמו דער בטל ומבוטל, וואס איז דער שמש מיט אור? אז מען רעדט אבער דער אור השמש לגבי מאור השמש, קען מען זאגן אז ער איז בטל. פארקערט, מיין גאנצער ענין איז דו זאלסט זיין. איך בין דא צוליב דיר. מיר זענען מיוחד. מען קען נישט פאנאנדערטיילן צווישן אונז, ס'איז איין זאך. ווען קען מען אנהייבן פאנאנדערטיילן? אז דו גייסט אוועק. אז דו געפינסט זיך מיט מיר צוזאמען און אין מיר, זענען מיר איינס. דאס איז די דוגמא פון ספירות. א הסברה, ווי דער אלטער רבי זאגט, א הסברה, דאס איז לשון פונעם אלטן רעבן, מה שיכולו לשמוע, יובא לנו קצת. ספירות זענען אורות. וואס זענען ספירות? ספירות זענען גילוי אלוקות, דעם גילוי פון אין סוף, דאס זענען ספירות. אז מיר קענען פארשטיין אז אור השמש ווי ער געפינט זיך אין דעם שמש איז אינגאנצן מיוחד מיט אים, אז מען קען גארנישט פאנאנדערטיילן דעם אור השמש מיט דעם שמש אליין, וואו קען מען זיי פאנאנדערטיילן? ויקרא אלקים לאור יום, ווען דער אור ווערט נתפשט, אט אזוי די ספירות ווי זיי זיינען מיוחד מיט אים, קען מען זיי נישט פאנאנדערטיילן, עס איז איין זאך. יעצט, כאפט א גרויסער חילוק צווישן דעם משל פון דעם שמש און משל פון ספירות. ווייל די שמש איז פארט א משל גשמי. די שמש איז איז טאקע פאראן צוויי מצבים, פאראן די מצב וואו דער אור השמש איז אין דעם שמש, פאראן די מצב וואו דער שמש איז פארט א מוגבל, דער אור, ויקרא אלקים לאור יום גייט אוועק פון דעם שמש, דער ראש ישיבה איז נישט איבעראל, דער ישיבה זיצט אין איין צימער, נאך איז אוועק דעם תלמיד פון ראש ישיבה, אוועק ר' ברוך בער און געזאגט חידושים על סמך וואס דער ישיבה האט געזאגט. אז מ'רעדט למעלה איז דאך לא תסתר פנים מיניה, איז דער אמיתית הדברים די ספירה איז שטענדיג מיוחד מיט אים. און וואס מיינט מיוחד מיט אים? אז ס'איז עצם אחד ממש, מ'קען גארנישט פאנאנדערטיילן. מ'קען גארנישט פאנאנדערטיילן די ביידע עניינים. און דא קומט מען צוריק וואס מ'האט גערעדט שוין פאר פסח אפאר וואכן, און עס וועט נעמען נאך נאך אפאר וואכן ביז ס'וועט נתיישב ווערן. און דאס איז די פשט וואס מיר רעדן אויף דערהערן. וואס איז א ספירה? אזוי ווי רב לעפקאוויטש האט געפרעגט, וואס איז א ספירה? ס'איז א געשמאקע שאלה, איך געדענק די שאלה, וואס איז א ספירה? וואס איז א ספירה? ווענדט זיך וואס, ווענדט זיך וואס, פאראן צוויי דינים. רעדט די ספירה איז ווי ר' ברוך בער איז אוועק פון ר' חיים, וואס איז א ספירה? ער איז מגלה אלוקות. ווי איז ער מגלה אלוקות? דורך חכמה, דורך בינה, דורך חסד, דורך גבורה, הנהגה בין עולמי. שוין וואס זעה איך דא? וואס זעה איך? פאראן צוויי דינים דא, צוויי חלקים. די ספירה ווי ער קומט אן אין וועלט, ווי ער איז א מקור א וועלט, ווי ער איז אוועק פון דער מאור, אוועק פון זיין מקור, זעה איך דא א ספירה פרטית, א ציור פרטי, א ציור מוגבל, איך זעה נישט קיין פשיטות, איך זעה נישט קיין יבא גרמאי חד, איך זעה נישט קיין אחד הפשוט, איך זעה הרכבה, איך זעה פרטים, איך זעה גבול. אבער ווי די ספירה איז געפינט זיך במקורו, און די אמיתית הדברים איז ער שטענדיג במקורו, איז ער מיוחד. וואס מיינט מיוחד? ער איז איין זאך. אז ער איז איין זאך, וואס זעה איך אין די ספירה? וואס איז זיין דין? וואס איז זיין גדר? וואס זעה איך? איך זעה בלי גבול. בלי גבול. די ספירות ווי זיי געפינען זיך במקורם, וואס איז זייער מקור? אין סוף האבן אן אנדער דין. וואס איז זייער דין? איך קוק נישט אן די, איך זע נישט די חכמה, איך זע נישט די הגבלה פון די ספירה. וואס זע איך פון די ספירה? איך זע אלץ אין סוף. איינס די צען ספירות, איך זע אלץ אין סוף. בהשגחה פרטית, פונקט לעצטע וואך, אריין מיר אמאל, איך געווען פונקט אין מאנסי, מאנטאג, האט מען געלערנט א שטיקל סוגיא וועגן די, אביסל ארומגערעדט די עניינים, האט ער געזאגט. זייער א געשמאקע דוגמא אויף דעם. ממש ער האט באלויכטן א געשמאקע א געשמאקע דוגמא. געזאגט, איך מיין דאס איז ממש אמת לאמיתו. די מגיד, זידיטשויבער מגיד, ער האט געהאט אסאך תלמידים, פארשידענע תלמידים. אלע ווייסן, תלמידי המגיד האבן געקאכט זיך אין, יעדער תלמיד גייט אפ זיין אנדער, אן אנדער נקודה, אן אנדער ווארט. אלטער האט געקאכט זיך אין חבד, דער עבודה, אנדערע תלמידים קאכט זיך אין, ער נעמט א קדושת לוי, דער נועם אלימלך, תניא, קאכט זיך נאנט. נעמט א מגיד דבריו ליעקב פון דער מגיד, ער זעט דארטן צוואנציג פארשידענע דרכים, זעט נישט קיין צוואנציג דרכים, ער האט געזאגט תורות, געזאגט תורות קצרות, תורות קצרות, תורות, תורות נישט. אבער די די תורות קצרות פון די מגיד, פון דעם איז נשתלשל געווארן אין פארשידענע דרכים, ווי יעדער תלמיד האט גענומען, יעדער איינער פון תלמידי המגיד ווי ער האט געזען די דעם תורה פון דעם מגיד אין זיין דרך. איצטער אז מיר לערנען, מיר קוקן זיך צו, מיר לערנען די ספרים פון תלמידי המגיד, וואס זעען מיר? פאראן צוויי דינים. ווען מיר קוקן, מיר קוקן מבחוץ, מיר קוקן אויף דעם אור, וועלן מיר זען, נעמט א קדושת לוי, און נעמט א נועם אלימלך, און נעמט א תניא, אזוי ווייטער, מיר זעען פון יעדן איינעם תלמידי המגיד, פון א פנים יפות, פנים יפות, יעדער איינער האט אן אנדער קו, אן אנדער קו אין עבודת השם, יעדער איינער קוועטשט אן אן אנדער קנייטש, אן אנדער קנייטש, אן אנדער קנייטש, א אור הגנוז, אן אנדער קנייטש. אבער אז מ'קוקט זיך צו, נעמט די תורה פון דער מגיד אליין, נעמט א מגיד דבריו ליעקב, איר זעט דא צען באזונדערע זאכן, א תורה. דער מגיד געזאגט א תורה, געזאגט א ווארט, און אין דעם ווארט זענען כולל די אלע צען דרכים, די אלע צוואנציג דרכים, אלעס איז דארטן דא, און אלעס איז דארטן מיוחד. און וואס זע איך? צען באזונדערע עניינים, איך זע דער מגיד געקומען, און דער מגיד האט מגלה געווען א גילוי אלוקות בעולם, א גילוי אלוקות אין וועלט, און דער גילוי אלוקות האט זיך אויסגעטייטשט אין פארשידענע אופנים, אבער איך זע עפעס נישט דא ווי יעדער דרך איז עפעס א דרך מצויר ומדוד ומוגבל, איך זע ווי מצד דער גילוי אלוקות, דער גילוי האין סוף וואס די מגיד בהמשך צו דער בעל שם טוב האט אראפגעטראגן אין וועלט, ווי ער קען זיך אויסטייטשן אין כל מיני אופנים, אין דרך החבד, אין דרך המידות, אין דרך המעשה בפועל, אין פארשידענע עניינים. אויב האט מגיד געהאט א תלמיד ווי די אלטע רבי קאכט זיך אין חבד, און געהאט א תלמיד ווי ווי די שפאלער זיידע וואס ער קאכט זיך אין מעשה בפועל אין פדיון שבויים, און דאס איז געווען זיין וועג ווי ער האט אראפגעבראכט אלוקות בעולם, אבער ס'איז אלץ געווען, איז אז מיר קוקן מבחוץ פרעגן מיר, און וואס איז דער שפאלער זיידע? יא, ער האט געטאן די פדיון שבויים, זיין ענין פדיון שבויים, מעשה, דער אלטער רבי איז חבד. דער אמת איז אבער אז מ'קוקט ווי דאס איז מצד דעם מקור, אוודאי איז אלץ דא, אלע דרכים, אבער איז אלץ איין נקודה. איך זע איין נקודה משותפת, איך זע דער העדר ההתחלקות, ס'איז אן אנדער דין, ס'איז אן אנדער דין. איך רעד אביסל, ס'איז אביסל מגושם, איך דארף מצייר זיין. ווען מיר קוקן אין די שטאנדפונקט ווי דער מגיד קוקט אויף זיינע תלמידים, וואס זעט ער? ס'איז אלץ ווי אלוקות קומט אין וועלט, דער אופן, יענער אופן, ס'איז אלץ ווי אלוקות האט המשך אין וועלט. פונקט געהערט לעצטע וואך, עס איז מיר שטארק געפעלן געווארן, דאס איז מיר עפעס א משל אמיתי, א דוגמא אמיתית, ווייל ס'איז טאקע אזוי, ס'איז טאקע אזוי. זאגט אונז דער אלטער רבי, ס'איז דא עשר ספירות, און זענען אלע עשר ספירות, וואס לכאורה ווי מיר קוקן אויף זיי, זענען די עשר ספירות מדודים ומצוירים, דאס איז ווי מיר קוקן, אבער אז מיר קוקן ווי דאס איז מצד זייער מקור מאור, זענען זיי מיוחד, און אז זיי זענען מיוחד, הערט זיך נישט אן די התחלקות, הערט זיך אן פשיטות. די צוויי דינים אין ספירות מיר האבן גערעדט וועגן דעם לעצטן מאל. האבן מיר נאך אפאר שורות אינעווייניג, דף פ"ז עמוד ב', אך הדברים האלו ממש, ויותר מזה, הם מידותיו של הקדוש ברוך הוא ורצונו וחכמתו בעולם האצילות. עם מהותו ועצמותו כביכול, המתלבש בתוכם ומתייחד עמהם בתכלית היחוד. ווי איז דאס? מאחר שנמשכו ונאצלו מאיתו יתברך, על דרך משל כדרך התפשטות האור מהשמש, פונקט ווי דער אור קומט פון דעם שמש, אזוי קומען די ספירות פון אים. דארף מען הערן נאכאמאל, איבערחזר'ן נאכאמאל נאך א קנייטש. וואס איז דער חילוק פון די ערשטע זיבן פרקים מיט פרק ח' און ווייטער? אז מען רעדט וועגן וועלט, וועגן דעם טיש, מיר קענען זאגן דעם טיש איז נאצל פון אים, דער טיש איז נתהווה פון אים, באשאפן. מיר האבן שוין גערעדט אסאך מאל דער חילוק פון נאצל און נברא. נברא מיינט ער איז באשאפן, א נברא, א דבר חדש. דער אייבערשטער באשאפט דברים חדשים, טיש נישט נאצל. מיר רעדן וועגן ספירות, זאגן מיר נישט די ספירה איז נברא פון דעם אייבערשטן חס ושלום, זאגן די ספירות זענען א בריאה, די לשון פון חסידות חס ושלום, די ספירות זענען נאצל פון אים, וואס מיינט נאצל? זאגט דער אלטער רבי אזוי ווי כלשון ויצל מן הרוח, לשון הפרשה והצלה, זענען נפרש פון אים, נמשך פון אים. אז מען רעדט וועגן וועלט איז נברא, ס'איז א דבר חדש, אז ס'איז נברא פון אים, זאגן מיר בטל ומבוטל, דאס איז די ערשטע זיבן פרקים. אז מיר רעדן וועגן ספירות, וואס זאגן מיר? מיוחד, דאס איז יסודות היהדות, מיוחד מיט אים. און דאס ממחיש זיין, פאר מען גייט ווייטער שוין אפשר א שטיקל נייע סוגיא, איז דאס איז דער דוגמא וואס די חכמי האמת האבן גערעדט, אז מען האט געוואלט רעדן וועגן וועגן פארשטיין זאלן קענען האבן א שטיקל המחשה דער יחוד פון ספירות מיט דעם אייבערשטן, האט מען אנגערופן ספירות בשם אורות, אז מיר זענען מצייר דער יחוד פון אורות מיט שמש, מאור, דאס איז דער יחוד פון ספירות מיט אין סוף. דא כאפט מען ווען עפעס עניינים אזוי מאור שמש ווי ער זאגט מיר האבן קיינמאל נישט געזען דעם זון יא שטייט אין תורה שטייט דאך אזוי יא דער רבי גערעדט אמאל נוגע דאס איז פשוט נוגע ווי א איד דארף לעבן מען קומט צו א איד און מען זאגט אים הער זיך איין דא א וועלט דארפסט עסן, און די עסן די אייבערשטער האט באשאפן די שטיקל פלייש און די שטיקל ברויט, בראשית ברא אלקים, איי השם אחד, וואס זאג איך? גערעכט, נישטא קיין, ס'נישט קיין אמת'ע מציאות, וואס דארף איך טון? דארף איך נישט נישט עסן? איך דארף עסן, וואס דארף איך טון מיט דעם עסן? לשם שמים. נישט מאכן פון דעם עסן א מציאות, פארקערט, מאכן פון דעם עסן נישט מציאות. כל מעשיך לשם שמים. איך עס נישט דעם עסן ווייל ער איז בטעם. איך עס נישט דעם עסן דא, איינמאל גוט די תורה פון היינטיגע וואך אין פרשת שמיני איז דער רבי רעדט דארטן זייער באריכות דעם ענין פון אין שמחה אלא בבשר. וואס מיינט אין שמחה אלא בבשר? פון זאגט ער פון דעם טעם הבשר, פון דעם איז ער שש, ער איז צופרידן פון די געשמאקע בשר, נישט דאס איז, נישט דאס ברענגט די שמחה פון די פון דעם געשמאק פון דעם בשר. בשר גיט אים א חיות אין עבודת השם, פון דעם האט ער שמחה, פון דעם באטעמטן בשר. איז די כוונה איז דעם ביטול, מ'איז מבטל די מציאות הבשר. די מציאות הבשר וואס מען גייט אין געשעפט און דער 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 מענטש דער מענעדזשער זאגט דיר אין געשעפט אזא געשמאקער בשר אז ס'איז נישט שייך ס'איז גאר גאר געשמאק דאס באטעמט פון אלע זייטן דער בשר איז מען מבטל נאר וואס איך עס לשם שמים איך בין מעלה די בשר ס'איז נישט דער איך בין מבטל די מציאות הבשר ביטול בטל ומבוטל. דאס איז דער יחס פון איד צו וועלט, ווי קוקט א איד אויף וועלט? א איד קוקט אויף וועלט, ער איז מבטל, ער איז מבטל די וועלט, לשם שמים, ער איז מבטל די מציאות פון וועלט, דאס איז די ערשטע זיבן פרקים שער היחוד והאמונה. עס קומט צו תורה ומצוות. קומט ער קומט לערנען, ער לערנט א משנה, ער לערנט שניים אוחזין בטלית, נו, וועט ער פרעגן א שאלה, שניים אוחזין בטלית? דאס איז ונתן לנו את תורתו? דער אייבערשטער איז אין סוף, דער אייבערשטער איז דאך אסאך העכער פאר דעם. מדרש זאגט אז תורה איז אנגערופן נבלת חכמה, די תורה וואס מען לערנט איז מער נישט די חיצוניות נבלת דעם אייבערשטנ'ס חכמה. נו, דא געפינט זיך דער אייבערשטער. יע, מיוחד בתכלית היחוד, זאלסטו וויסן זיין אז אין דער הלכה וואס דו לערנסט, די הלכה גשמית, לערנסט הלכה וועגן תשע חנויות של בשר, אט דא איז מיוחד אינגאנצן מיט עצמות ומהות אין סוף. אז דו לערנסט אז דו עסט די בשר אליין, וואס די בשר איז מיוחד, די בשר איז בטל, די פלייש מוז זיך מבטל זיין, דארפסט עסן די פלייש נישט טראכטן ס'איז באטעמט צו נישט באטעמט, דארפסט טראכטן וועגן העכערע עניינים לשם שמים, דארפסט טראכטן אז די פלייש וועט מיר ברענגען חיות און אהבת השם. אבער אז איך לערן די הלכה פון בשר, איך לערן די הלכה, איך לערן מסכת חולין, און איך לערן ווי מען שעכט די בשר, און איך לערן וועגן די דין פון בשר, און איך לערן וועגן תשע חנויות של בשר, ס'איז נישט בטל, ס'איז מיוחד אין דער הלכה כמות שהוא, אין דער הלכה גשמית, אט דא געפינט זיך עצמות, אט דא איז דער אייבערשטער מייחד אין דער הלכה. מורא'דיג געשמאק. מיר נעמען די צוויי פרקים, די צוויי חלקים שער יחוד ואמונה, און טראגט עס אראפ אין עבודת השם. עולם איז בטל! דאס איז ערשטע זיבן פרקים. ספירות איז אלוקות. תורה איז אלוקות. א מצוה איז אלוקות, איז מיוחד. איי די מצוה איז דבר גשמי ממש? תשע חנויות של בשר, הלכה ער רעדט וועגן דברים גשמיים, ער איז מיוחד בתכלית היחוד, מיוחד! און אויף דעם איז דער משל ווי דער אור איז מיוחד מיט זיין מקור וואס דאס איז דער מאור השמש. עד כאן די נקודה פון דעם ערשטן חלק פון פרק י', און נעקסטע וואך ממשיך זיין דעם צווייטן חלק פון אם ירצה השם. הצלחה'דיגע זומער, אויף דערמאנען שטייט דאך אסאך מאל אין חסידות אז אין זומער איז די עבודה גרינגער פון דעם ווינטער, אזוי שטייט, כי שמש ומגן השם אלוקים, שמש ווייזט אויף גילוי, אין זומער איז לייכט די שמש ווייל ס'איז ברוחניות הענינים. נו, די שאלה איז דאך לכאורה שטייט דאך פארקערט. שטייט דאך אין מדרש שמואל, פארוואס זאגט מען פרקי אבות אין זומער? ווייל זומער די יצר הרע מתגבר. דערפאר דארף מען זאגן פרקי אבות. דער אמת איז הא בהא תליא. אז יצר הרע איז שטארקער, גיט דער אייבערשטער שטארקערע כוחות. שמש און ס'איז ביידע עניינים. איז בכלל עבודת השם אין זומער איז א גרינגערע זמן. אסאך בחורים זאגן אז זומער איז שווער, עס איז דאך מער תאוות, מ'זאל גיין אין גאס, מ'זאל טאנצן, מ'זאל שפרינגען, מ'זאל שפילן, אבער אין חסידות שטייט פארקערט, אין זומער איז גרינגער דינען דעם אייבערשטן, עס איז א זמן, מער א זמן מסוגל, מער א זמן מסוגל, נו, דאס איז אלע ענינים זענען פועל ממש. א גוטע וואך. עפעס א לשון אין תורה שלום, איך ווייס נישט שייך צו דעם, אז איינער געגעסן עפעס כשר בשעת די פארברענגען, האט ער נישט פארגעסן אז מען עסט. מען עסט כשר, ריכטיג, יא. מיוחד מיוחד אבער מען עסט דאך. ווען איז ט' כסלו? ט' כסלו. געגעסן כשר, געגעסן אזוי, עס האט צופיל אריינגעטון, נאך אלע מעשות איז כשר. גוטע וואך. וואטס מיוחד? וואס? וואו איז די יחוד? אין די אין די מידה און אין די חסד און די אור ביהיינד די חסד? די חסד איטסעלף. דיס משל איז מצד וואט יו געטינג באט מצד די דעטס די סעקאנד האלף אוו די פרק. צוויי דינים, אז לעפקאוויטש האט מחדש געווען אונז.